H-I-J-K L-M-N-O-P Q-R-S-T-U-V W-X-Y-N-Z. Yay! Jayla, sing! ABCD. Sing na ikaw. Oh, ano ni? Ala, ano ni siya? Tiger? Di tiger. Turo mo. Turo mo ang tiger. Ang tiilay. Ano ni Bang Be? Bang. Tita Bang. Ano ni? Tita Bang. Giraffe. Doon na lang pa yung Tita Bira ng pink. Please. Thank you. Fun learning. Oy, very good. Lang si Jayla, mali daw. Yay! I know. Next time, I want you sing with me. Yay! Clap, Kuya Jake! Oh, number naman. Count naman. Count na naman. Count na naman. 1. Sampo kila Jayla. Minimize your voice. No. A, B, star, 1. Next time, want you sing with me. Count na naman si Jake. 1, 1, 2, 2. Arik, walo si Jake mag-count. 4, 5. Okay, ganahan si Jayla. Ang sunod na? 6, 7, 8, 9. Kabalo siya pa to 20. Sige na, A, B, ay, number na. 1, count na. 100 na kabalo ka. Lulong no. Guba utok. Sige. Katuya TV ko! O sige, katay si Ading. TV ko! Din TV? Wala yun. Video. Saan TV malin? Wala man. Ano lang nga, do TV. Mag-count na lang ka, mag-count. Sige na, count na. Count. 1, 2. Kusga. Ano ni? Oh, guy. Oh, tsura Jayla. Rata pa! Bye. O, katay si Jayla, ABCD. A. Tero na ako. Dago, shark na! Hindi na shark. Shark? Tilapia. Ay, shark ka! Ano nga, isda ni man. Fish mo na. Ano nga, isda ni sapsap. Yan ang isda yung ke. Murag, isda sa bato. Bang! Sino ko? Bang mo karon. Bang! Sino ko? Bang mo karon. Bang! Ano? Ikaw bang nagtatapro? Shark kayo? Shark na. At tinggal shark karon. A, B, C, D, E, L, M, N, O, P. QRST. Te. Ba, Bibong. Di, kabalo si Bibong ba?